Pali chinthu china chake chimene anthu ambiri sakonda kuchikamba komano chilungamo chake nchikuti chikuononga miyoyo ya anthu ambiri. Chinthu chimenechi ndi mapono. Anthu ambiri amaganiza ngati kuti kuonera maponoku ndi chinthu chosangalatsa, chinthu china chake chokuti basi sangakhala opanda ichocho. Komano kunena chilungamo, mapono akuononga mabanja ambiri ndingona zoti ma relationship in general, komanso mapono akuononga mmene timaganizira, like ubongo wathu ukubalalika reality si mmene tikuiganizira. Komanso tingene zoti mapono ndi msampha waukulu umene munthu angathe kugweramo oti akapanda kusamala zimuvuta kuti atulukemo. Chilungamo chake ndi chakuti kuonera mapono kumapanga hijack ubongo wathu. Bwanji umapanga hijack bwanji? Okay, ubongo wathu umapanga produce ka chemical kamene tingakatche kuti dopamine. Nde kama pangidwa produce kwambiri chifukwa chokuti mwina mwake tikuonera mapono aja tumakhala ndi pleasure. Nde pleasure ayo kalingati ka pleasure chemical, pleasure ayo imabweretsa cha dopamine. Nde akamabwera wambiri it's like kuti tupi kuzolowera ngati addiction, ngati mena makhala ma drug muja. So addiction makhala wazolowera pang'ono kufunisisa utamaonera mapono zinthu zimene zosakhala bwino. Okay, pakupita pa nthawi ubongo wathu uja umakhala desensitized. Zotanthauza chani? Ndiye kuti zinthu zimene zili za reality ifeyo sizisandukanso zinthu zokoma, nokuti ka joy ka reality kokuti ngati mmakumana ndi akazi anu kuchipinda sizisandukanso zinthu zabwino zimene zijazi, sinankha ubongo wazolowera zimene zijazi. Ndeno in short you feel empty, kuti iweyo ngati chidebe china chake, you feel unmotivated as a result, stress all over. And mene tanenera muja kuti olo banja limatha kupanga shake kumene chifukwa chani mukuzolowera zinthu zimene zijazi, ubongo wanu ukungofunisisa zinthu zimene zijazi wazolowera basi. Andi mkazi wanu mmamona ngati muli munthu wamamuna, mkazi wanu mmamona ngati china chake, ngati muli munthu wamkazi amuna anu mmangoona ngati china chake, fa inuyo chabwino kwa inuyo ndi mapono acha. Monga mmene tikufotokozera muno kuti sikuti ubongo ujano uwonongeka chabe, banja soka relationship imatha kuonongeka chifukwa chani. Tikamaonera mapono pepa japa tikuona ma models amene aziphoda achita kusankha kuti akhale wathupi lotere komanso paipa japa lima filter. And expectation yathu tikakumana ndi mkazi kapena tikafuna kukumana ndi mamuna imakhala yosiyana chifukwa iweyo zimazolowera kuti mkazi amakhala chonchi, mamuna amakhala chonchi, size yamo yachida cha bambo chimakhala chonchi, uyuso maonekedwe amakhala chonchi. Komano it doesn't go like this. Wina aliyense ndi osiyana. Ndi expectation imene ijayi imapangisa kuti ifeyo mapatena athu tizaona ngati palibe, as a result olo mabanja amatha kumene chifukwa chani simulokondwa ndi mamuna wanu kapena simulokondwa ndi mkazi wanu, as a result. Andiso kafukufuku akusonyeza kuti pali ubale waukulu onera mapono ndi kuvuta kwa relationship, like kuvuta kwa kabanja, kuvuta kwa relationship ndi kuonera mapono chifukwa chani chifukwa cha ma expectations amene ajawo. Anthu ambiri amene amakhala zokuti akukonda zimene zijazi basi amakhala they are corrupted in their mind, they can't think mwabwinobwino, as a result mabanja akutha. Link yake ndi yayikulu, and pali ma research angapo amene apangidwa kuti kuvomereza mfundo imeneyi. Komano munthu umatha kumaganiza kuti I think ineyo izizi sizikundipanga affect muna muli monse, ine ndili bwinobwino. Komano mudziwe kuti wina aliyense amene ali mu addiction amayankhula choncho. Chimodzimodzi munthu amene addicted ndi fodya amangoti izizi nimangosuta, komano nditafuna lero linthakusiya, komano ndibodza chonde ndibodza. Okay, muganizireso chinthu ichi, kodi ndi ma hours angati kapena ndi ma minutes angati amene mati mukafuna kuonerano mapono mwatenga phone yanu mukufuna musankhe imene ikukuta ikusangalasani, ndi mmakhala mukupanga scroll pamene paja. Komano ndi nthawi itali bwanji imene maononga pali pajapa yokuti musankhe imene mukufuna ikufike mponi, komanso mukangoonera basi zikhala zatha nthawi yanu yapita, nthawi yokuti chani simudzayiwala. Mukudziwa kuti 56% ya mabanja amene amatha mdziko la United States of America ndi chifukwa cha kuti mmodzi mwa mapatena kapena onse anazolowera mapono, and banja lija sakulionanso ngati kanthu, leading to 56% ya ma divorce. Komanso 68% ya anthu amene amakonda kuonera mapono akamafika m'mathete chakuti zimakhala mphamvu zathu kuti sangapange china chilichonse kuchipinda. And ichichi ndi chifukwa chimene
kuti ndiyo musiye mapono ikhale necessity osati option. Chimene ndoza kuti mukamakhala ngati muonera mapono mupange chilichonse chokuti muthe kusiya kuonera mapono and iyi ikhale must. Zikhale ngati ziyazo kuti mukuzipulumusa kuti mufa mawa and kuti muzipulumuse kuti musafe mawa musiye kuonera mapono. Mupati 2 ya video iyi ndikuwuzani mmene mungathanire ndi addiction ya mapono. Komanso ngati muli ndi vuto kwambiri kuti zimakuvutani mutha kundipeza ku inbox kuti ndikuthandizeni ma tips kuti muthe kutalikira khalidwe limeli. And osayiwala kuti panga follow, panga subscribe, komanso panga share video, panga like ndi kupanga comment. Mwakoma nonse. Bye bye.